ถาโบราณ พระคาถาบูชาขอลาภ 7 วัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Simhalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therasānubhāvena sadā honti piyaṃ mama. Yaṃ yaṃ puriso vā itthī vā durehi vā samīpehi vā therasānubhāvena sadā honti piyaṃ mama. Simhalī ca mahāthero soraho paccayādimhi jayalābho mahālābho sabbalābhā bhavantu sabbadā. Tathidhabhave rājāpiyā ca karatu me ye saranti nirantaraṃ sabbasukhāvahā. Simhalī ca mahāthero yakkhā devā bhipūjito sahaho paccayādimhi ahaṃ vandāmi sabbadā. Simhalī ca mahāthero devatā narapūjito saraho paccayādimhi mahālābhaṃ karotu me lābhena uttamo hoti sabbalābhā bhavantu sabbadā. Simhalī ca mahānāmaṃ indrabrahmā ca pūjitaṃ sabbalābhaṃ pasiddhi me therassa ānubhāvena sadā sukhī piyaṃ mama. พระคาถานี้ให้สวดมนต์บูชาพระเป็นประจำทุกวัน ให้ทำทั้ง 7 วันเถิด จะเกิดลาภสักการะดีนักแล